Бур ӵукнаен, студиын Александр Бекузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Кык арня ортчыса пӧсьтолэзьысен нюлэсъя федерал кодексэ пыртэм воштонъёс ужаны кутскозы. Солы луыса эскерозы котькуд погыртэм писпуэз, кытчы но кытысь нуо, кыӵе машинаен потто. Вань та ужез быдэстонлы нюлэс погыръясьёс уж кагазъёс бичано луозы. Чурыт куронъёс пуктэмын нюлэс вузасьёс азе но. Бадӟым штрафъёс тырозы тэль лушкасьёс. Якшур-Бӧдья ёросысь кык вынъёслэн, Перевозчиков ужбергатӥсьёслэн делянкаязы уж пӧзе. Сӥзьылозь уно бугроос чупыса вуттоно. Ужбергатӥсьёс пуэн 10 ар пала ужало ни. Нюлэс кодексэз тодо, вань куронъёсты быдэсъяло. Ужбергатӥсьёслы уго тэль басьтон капчиен уг сётӥськы. Кытысь басьтыны быгатӥськом ини, арендаторъёслэсь тэль арендует, соосын договор заключать карком. Кин вырком ини, кин на строительство тэль басьтэ, выделяется соослы 185 кубов. Соосын договор заключать карком, на услуги поттӥськом тэльзэс. Тросэз нарядъёсынызы асьсэос пу уг басьто. Ну, тани пулы мае сёто. Ми соослэсь курсаен соослы пу вайыкомы и соослэсь тэльзэс басьтӥськом ини тани. Куасьмем тэль да мар да пулы карыса ини сое сруб чупком, пилиттӥськом, урод йылъёссэ да сисьёссэ соослы пуныкомы. Табере тэлез вузасьёсты кыл кутон улэ кыскыны быгатозы, штрафъёс но йылэмын. Кивалтӥсьлы 25–30 сюрс манет, юридик огазеяськонъёслы 200–400 сюрс. Нюлэс басьтон но лушкан учыръёсты табере сак чаклалозы. Котькуд ӵогем писпуэз эскерозы, кытысь но кытчы нуо, нюлэс басьтӥсь мурт декларация гожтыны кулэ луоз. Кыӵе машинаен потто коръёсты, соя но справкаос дасяно на. Якшур-Бӧдья ёросын катэз тӥясьёс пусъемын ӧвӧл на. Нюлэс басьтӥсьёс вань куронъёсты быдэсъяло. Предоставляют нам отчёты ежеквартальные по форме. И в дальнейшем мы контролируем их заготовку. Сколько кубов, какой породы они заготовили, осуществили, в какой период. Ежемесячно, считай, они сколько вывезли, сколько заготовили. Потом они очистку должны осуществлять место рубки обязательно. Арлы быдэ тэль лушкасьёс но сюро. Удмуртиысь нюлэс возёсъя министерствоын ивортэмезъя, котькуд учыре шорлыдын 20 кубометр сик погырто. Нюлэс кодексын воштӥськонъёс 1-тӥ пӧсьтолэзьысен улонэ пыӵалозы. Борис Петров, Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. 1946-тӥ арозь вордӥськемъёслы ватсаса мерлыко юрттэт чакламын. Со сярысь выль катчектосэз депутатъёс вуись сессиязы эскерозы. Законопроект кутэмын луиз ке, ватсаса юрттэт басьтыны быгатоз 8823 мурт. Со 1946-тӥ арозь вордӥськем но мукет программаосъя кун юрттэт басьтӥсьтэм улосчиосмы. Элькунлэн тӧроез пусйиз, вормон нунал азьын та адямиослы коньдон висъяськиз ни вал, но со ӧжыт, юрттэт толэзьлы быдэ лыктыны кулэ, шуиз Александр Соловьёв. Кыӵе луоз быдӟалаез, тодмо ӧвӧл на, со кутэмын луоз элькун кивалтэтэн. «Доступная среда» программаез быдэстыны Удмуртия 8,5 миллион манет басьтоз. Коньдон пӧртэм ужъюртъёсы пандусъёс, порученьёс пуктыны кутэмын луоз. Висъям уксё пӧлысь 1,5 миллионзэ элькунысь дышетонъя министерство уже кутоз. Сӧсыр но ӧлексоослы юртъёсы могӟетъёстэк пыраны-потаны луонлык кылдытыны. Быдэн 2 миллион манет пала висъямын тазалыкез утёнъя, спортъя но лулчеберетъя министерствоослы. Ивор вӧлмытонъя но печатья агентство миллионлэсь ичигес коньдон басьтоз. Уксё мыноз, кылсярысь, телепрограммаосты сурдопереводэн но субтитръёсын дасян вылысь. Озьы ик элькун теле но радиоканалъёсын сӧсыръёслы юрттэт сётонъя юанъёслы сӥзем программаосты кылдытонлы. «Добро в объективе» нимам ӵектос ужа Эгра ёросын. Со улсын ӧлексы но секыт улон учыре сюрем семьяосысь нылпиослы нимысьтыз фотосессиос радъясько. Озьы пиналъёслы кепыранлэсь, возьдаськонлэсь палэнскыны юртто. Смотри сюда и улыбайся. «Нефтяник» культура юртлэн сценаез кӧня ке часлы зэмос фотостудилы пӧрмиз. Чебер пуктэм тыл, декорациос, ас ужзэ валась туспуктӥсь. Но валтӥсез татын мукетыз. Со шудо но пальпотӥсь нылпиослэн ымныръёссы. Соосын зэмос модальёсын кадь ужало. Камера азе шонер султыны дышето, чебер дӥсяло, нылъёслы йырсизэс пуно. Ваньмыз та уж «Добро в объективе» проект улсын радъяське. Проектлэн авторез Лариса Ускова. Кема аръёс ӵоже ини со ӧлексы но секыт улон учыръёсы сюрем нылпиосын ужа. Мукет егитъёслы туспуктэмъёс лэсьтон огшоры уж ке, таосыз понна фотосессия — зэмос праздник. Пиналъёс кӧня ке дырлы ке но, возьдаськон, кепыранзы, шуг-секытъёссы сярысь вунэто. Мне очень нравится там участвовать, там столько много, море позитива. Во-первых, ты получаешь, и ты открываешься. Вот главная суть этого проекта, то, что ты открываешь свою душу, какие-то особые таланты. Я сама фоткалась в лесу. Мне больше всего там понравилось, как я, это, мне в кадр попали птицы красивые и одна белка. Оглом проектэ элексы но секыт улон учыръёсы сюрем семьяосысь 15 пиналъёс пыриськозы. Та проект кулэ нырысь ик соослы кадь. Ну, соос на самом деле усьтӥсько, кыӵе ке но талантъёссы усьтӥсько, синъёс ӝуатско. Но милям та проектын вань на малпанмы сэре поттыны соос фотосессиен сэре календарьёс. И соос мынозы мукет организациосы но учреждениосы. Туспуктэмъёсын печатлам дырпус нылпиослэн нырысетӥ пичи вормонзы луоз. Нош со бордысен ини мукетъёсыз бадӟым вормонъёс потозы, оско радъясьёс. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тужгес лыдӟиськись пинал улэ Удмуртиын. Почтаен инвожо толэзе ялэм вожвылъяськонлэн нырысетӥ люкетаз вормисе потӥз Ижкарын улӥсь 11 аресъем Григорий Мерзляков. Чотамъёсъя, пияш берло 9 толэзь ӵоже 677 книга лыдӟем, соос пӧлысь 100-эз удмурт кылын. Сомында книга лыдӟеменызы тросэз арлыдоос но ушъяськыны уг быгато. Григорий Мерзляковез вожвылъяськонын вормеменыз ӟечкылалозы 25-тӥ инвожое Мускоысь Горд площадьын. «Инвис» кинопоттонни студия куинетӥ фильм кылдытон борды вуоно аре кутскоз. Туэ гудырикошкон толэзе нош ик егит режиссёръёс, актёръёс но операторъёс нимысьтыз дышетсконъёсы ветлозы. Кинопоттон удысэн тодматскон мастер-классъёс радъяськозы Эстониын. Тодады вайытом, «Инвис» кинопоттоннилэн ужъёсыз шаерын паськыт валмизы «Узы-боры» фильм лэсьтэмзы бере. Бӧрысь кылдӥз кыкетӥ кино «Пускар». Ӵапак та фильмъёс бордын ужам-тыршем егитъёс но Эстониын ортчоно дышетсконъёсы пыриськозы. Басьтӥськом адямиосты, кудъёсыз киноен тунсыкъясько и маке ужало ни та удысын, кин, кылсярысь, «Пускар» киномы бордын ужаз, отысь но кӧня ке адямиос мынозы, со сяна мукетъёсыз но, кудъёсызлэн мылкыдзы вань киноен вырыны. Кузь сюрес вылэ туннэ пото «Чебеляйёс». Калык эктонъёсъя студия Карелие мынэ. Отын эктонъёсъя калык куспо «Мост» проект улсын пинал эктӥсьёс ог-огзылы мастер-классъёс возьматозы. Арня ӵоже «Чебеляйысь» артистъёслэн концертъёссы но ортчозы. Та нуналъёсы пиналъёслэн берпуметӥ дасяськонъёссы, репетициоссы ортчизы. Вадим Крестьянинов нырысетӥ арзэ «Чебеляй» студиын. Ар ӵоже пияш уно эктонъёслы дышиз ни. Соос пӧлын карел эктон но. Капчиесьгес кадь пото, малы ке шуоно, отын тыпыртыны кулэ ӧвӧл, так гань-гань ветлоно. Соослы секыт туж удмуртъёслы эктыны, малы ке шуоно, соослэн тыпыртэмзы уг луы, соос вообще калленэсь кадь потэ мыным. Но пӧрмоз дыр, ош. Ну, дышетом, мар. «Чебеляй» 11 ар талэсь азьло калык куспо «Мост» проектэз радъяз. Со дыр ӵоже уно кунъёсы вуылӥз ни: Финляндие, Эстоние, Швецие. Табере дасясько Карелие. Таяз радэ ваньзы ӵош сюрес вылэ пото. 32 дышетскисьёс. Тросэз соос пӧлысь нырысьсэ асьсэды возьматозы бадӟым сцена вылын. Здесь нет цели, как на Олимпиаде, завоевать медали. Здесь цель другая. Здесь цель подружить. Подружить. Когда мы принимаем здесь гостей, то мы показываем нас, наших людей, нашу культуру, нашу республику. Народный танец, он настолько хорош, то есть это современная молодёжь, но когда дети знают свою историю, свои корни, они вот, они так крепко на земле стоят, их никуда не сдует. Али «Чебеляйёс» эктонъёссэс тодазы ваё, янгышъёссы бордын ужало. Малпанзы пӧртэм удмурт эктонъёсты возьматыны. Тамысэн эктон кельше, ваче эктон кельше. Отчы эктонъёсты мон, ну, классэ, потом Карелиын. «Чебеляйысь» артистъёс Карелиын арня ӵоже улозы, соосты витё экскурсиос, концертъёс, мастер-классъёс. Арня ортчыса «Чебеляй» чебер эктоз карел эктонэз, нош карел пиналъёс удмуртъёс кадь тыпыртыны дышозы. Александр Бекузин, Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе котьку сямен 20 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.